Kachini Henlo Jakong jadi Jakong pergi lah so Jakong bangke angsi bok lun bo bangali lah bangke deh ing tang ada teng pit ut sana abang ali lah bangke dah si pichek pen si tan po juning lo elitum APHL siam munit alidar lo arpek kacu yorohut akam amat polis atum alang lipan pine ing bainun pit amat alang li ke Chini de la ke Assam police law bulo police atum ko pisi ke claim nangi mal dak si ke tok do lada section 47 along ke tok ke pilaw ili tum ke police along damlote lamda nang thamorem yugo dia jahat tum ke ahut penyo pine pidam chom che te go aja denge na lamda narju ye de ta thek la pen FIR pidam da nang deng de ta thek la son si do arni si her de ju krep clear ni non ke dam tang krep clear ni ha kothuri polong ha jagirot adung borsing tiso aphan police atum forest department atum forest guard atum abok lo karbi aphat lata ke apta ko pulo aprang ke ne thengpi jo england bojo ne hem ga chikim aphat atheng pida la karbi atum si ke forest reserve long lo seta karbi atum si ke karbi atum man ka pe toy non ke segun rong the pik lo ding pik lo amat ane ne jerso nehem ke petanggi jerso nang pita pulo suri trop pita piet lo hala forest officer atum hanta piet lo amat damnon he ajole en damnon bo amat atheng ke enda mohut atheng ke enda mohut laki pu ke toy vek atu bange abdun bok risomar asomar bang ini wetlan inut bangke inut asomar bang aningkan pli lapen inut bangke ciklojong troksi wetlan la si atumi neli tum hadake dam anke ko pilo ke plan hala forest guard tum abok lo amat karbiatum FIR pidam lo report pidam lo ha Morigao Jagirot police station lo amat police tum deng de non anta deng de la lapen a report ta non anta register ta det lang non anta anke ar nioma bangke arona bangke kopine jong si akahe no dokok bakahe no tame akimi tame jerso alaman le doanta GD pudo general diary pudo police atum police station along haladak tok vek nang ji alang litung tok ta tok te de FIR ta tok te de seta da kopilo pu section flikebra troxielong nang litung cetok bondet name ning donangi flikebra troxielong Assam Police Act 2007 along dakipo after duly acknowledging the receipt of the complaint complaint ke kopilo mangi pinangji email pentame post penlelo sitame lapen ke other means job jat pendame ke tok pendame telefon pendame jat pendame police tum arju vek nangji budak ke tok do dak ke tok do monang litum ta pheri nang ni la salambang apen pukok nangji dak section 47 alo plikebra troxy angdeng pialo angdeng along nang tum allo police atum allo along ke tok do ne tum aphan ne nang ke than alam ne tum nang ka complain alam nang longlo porat ne phan ka go sa chet pen nang pidun nang ji pun nang litum hang dek nang ji dak ke tok do alang litum nang pidun bek nang pidun dek de la ke the dum han than na lang la tum ne tum allo teng klem ke da allo si ka pipuk nang tum me than allo si ka chi pipuk ko si pu nang ji ni ling lega vilu la song had guhati ni liya bangke la sihala itu public leader APHL leader ta alang li SP along down amat SP along thanam der lo ne phanain bai lak la thanga bai alang li la so lo chini det ke amat nain bai lak amat police hala so munit abang si hala police aphan adai jor krut tunang ko
ya la hello Kachini ke Jakong ya alam lagi la phansi Kachini ke Jakong ko la si ilitum Kachini nang di ke abotor pula ke avelu kai kit Kachini nang ya phan ilitum bor inang ko ajo tame jirlo tame emik prang dak hot tame ikam ke claim hot tame or isomar pen tot prong hot tame arningang sam me ke ching hip hot tame la pen hai psychiatric ki hot tame lang ke than pon bong nang i Kachini ya phan an ke ilitum phan mune da tum ilitum man nang hok po la tum ta kom ke komali pu nang hok po dei an ke ilitum hai thor pon ke la hello Kachini hello Jakong